ဘုန်းကြီးတို့ မျက်စိ၊ ပရိသတ်တို့ မျက်စိနဲ့ မမြင်အပ်တဲ့ လူသားကို အန္တရာယ်ဖြစ်စေတတ်တဲ့ အကြောင်းခြင်းရာ လက္ခဏာတစ်ခုခု၊ မကောင်းသောဘေး၊ မကောင်းသောရန်၊ မကောင်းသောဒဏ်၊ မကောင်းသောအန္တရာယ်ရှိကာ နှုတ်ပယ်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ အဆောက်အအုံသန့်၊ ဝိုင်းသန့်၊ မြေသန့်၊ သမ္မာနသံဝါသ သေမာသမူဟနနလို့ခေါ်တဲ့ ပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော် ကမ္မဝါစာနဲ့ ဒီနယ်မြေပေါ်မှာရှိနေတဲ့ အိမ်တွေ၊ အဆောက်အအုံတွေ အားလုံး ဘုန်းကြီးတို့ သန့်ရှင်းမှာပါ။ ဒုတိယအကြိမ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ ဒီမှာနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအားလုံး ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ အနန္တရာယိကလို့ခေါ်တဲ့ အန္တရာယ်ကင်းကမ္မဝါစာ တစ်ဆူထပ်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲပြီး သုတ်သင်ရှင်းလင်းမှာပါ။ ဝိမတိဝိနောဒနီ တီကာနဲ့အညီ ကံဆောင်တဲ့နေရာမှာ တစ်ထပ်တည်းကျအောင် အာဟုသောဟူသောပုဂ္ဂိုလ် မသုံးဘဲနဲ့ တပည့်တော် သံဃာကိုငဲ့ပြီးတော့ ဘန္တေဟူသောပုဂ္ဂိုလ် တပည့်တော်သုံးပါမယ်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ. Yassāyasmato khamati etessā sīmāya samānasaṃvāsāya ekupaseṭṭhāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nekkhamati so bhāseyya, samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā. Khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. အဲ့ဒီကမ္မဝါက သမ္မာနသံဝါသဆိုတာ သမ္မာန အတူတူ သံဝါသ နေထိုင်ရတဲ့နေရာမှာ ရတနာသုံးပါးနဲ့နေတဲ့ လူသားတွေနေတဲ့နေရာမှာ လူသားလူသားအချင်းချင်းသာ နေထိုင်ခွင့်ရှိသည်။ လူသားကိုရန်မူမဲ့ အန္တရာယ်ပြုမဲ့ဟာမှန်သမျှ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ ဒီတစ်ခါဖတ်မဲ့ ကမ္မဝါကျတော့ ပညတ်ချက်က သူ့ထဲမှာ တိုက်ရိုက်ပါတယ်။ Imaṃ ārāmaṃ လို့ သံဃာတော်များက ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲလိုက်ရင် အာရာမဆိုတာ ပါဠိတွေ မဂဓတွေ၊ အာရာမဆိုတာ မြန်မာလို ဝိုင်းတို့၊ ဝင်းတို့၊ ပရဝုဏ်တို့၊ ခြံတို့ပေါ့။ နောက်တခါ သံဃာတော်များက Imaṃ ဂေဟံ လို့ ရွတ်လိုက်ရင် ဒီထဲမှာရှိနေတဲ့ အဆောက်အအုံတွေ အားလုံးလို့ နားလည်ပါ။ Sattānaṃ buddhānaṃ, sattānaṃ ခုနစ်ဆူကုန်သော buddhānaṃ ဘုရားရှင်ကြီးတွေဆိုတာ ဒီပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော်ကို ပညတ်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကြီးတွေက sattānaṃ ခုနစ်ဆူတဲ့ vipassi sikhī vessabhū kakusandha koṇāgama kassapa gotama ဆိုတဲ့ ဘုရားခုနစ်ဆူရဲ့ အထူးပညတ်တော် အာဏာဒေသနာတော်လို့ ထုတ်ပြီးတော့ ပြောလိုက်တာ။ ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်မှ မှီတွယ်ကပ်ရပ်ပေးနေလို့ မရဘူးနော်။ အားလုံးရှောင်ကြ ရှားကြ ဖယ်ကြရတယ်ပေါ့။ ဒီဂန္ဓဝါဖတ်တော့ တပည့်တော်တို့ ဘယ်လိုအကျိုးသက်ရောက်ပါတုံး ဘုရားဆိုတော့ anantarāyika jīvitānaṃ, anantarāyika အန္တရာယ်ကင်းပြီးတော့ jīvita အသက်ကို ရှည်စေတယ်လို့ ဒီလိုဆိုတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလိုပြောရတုံးဆိုတော့ သူတို့က ကြိုတင်ပြီးတော့ ကာကွယ်ထားပြီ။ ကြိုတင်ပြီးတော့ ကာကွယ်ထားတော့ ဘေးတွေ ရန်တွေ အန္တရာယ်တွေ ကင်းကင်းရှင်းရှင်းနဲ့ နေရတယ်ပေါ့။ Sabbaverajitaṇaṃ, sabba ဆိုတာ အလုံးစုံ အကုန် ရှိရှိသမျှ အသေးအမွှားလေးက မကျန်ပေါ့။ Vera ဆိုတာ ရန်လို့ ဘာသာပြန်ရ။ Jita ဆိုတာကတော့ အောင်တယ် နိုင်တယ်ပေါ့။ အဲ့ဒီ vera ဆိုတဲ့ ရန်တွေက လူလူချင်း ဆရာရှာပြီးတော့ အောက်လမ်းနည်းတွေ မှော်နည်းတွေနဲ့ ပြုလုပ်တာတွေလည်း ပါတယ်။ သဘာဝအန္တရာယ်တွေလည်း ပါတယ်။ ဘာတွေပဲဖြစ်နေနေ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ အဲ့ဒီ vera ဆိုတဲ့ ရန်တွေက အတိုက်အမြှုပ် အနှုတ်အဖွဲ့ လင်းလွှား ကြိုးတန်း အင်းအိုင်ခလဲ ဓာတ်ရိုက်ဓာတ်ဆင်း နတ်မြုပ်နတ်ထား စုံကဝေတဆေ မြေဖုတ်သရဲ သဘက် နတ်ပြက် မိစ္ဆာ ဂန္ဓဗ္ဗ နာဂ သင်းကွဲ ပေတ ကုမ္ဘန္တ ယက္ခ စသည် လောကဘက်က ရတနာသုံးပါးနဲ့နေတဲ့ လူသားကို ရန်မူမဲ့ဟာမှန်သမျှ အကုန်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ ကမ္မဝါစာလို့ နားလည်ပါ။ Imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gehe. ဒီဝိုင်းနဲ့ ဒီအဆောက်အအုံတွေမှာ vasata နေထိုင်ကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ဘယ ဘေးတွေ ရန်တွေ အန္တရာယ်တွေ vināsāya ကင်းကင်းရှင်းရှင်းဖြစ်အောင် ညှပ်ထားပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပေးပါလို့ သာသနာတော်က အမှာရှိလို့ ဒုတိယအကြိမ် အန္တရာယ်ကင်း ကမ္မဝါစာ တစ်ဆူထပ်ပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဆဲပြီးတော့ သုတ်သင်ရှင်းလင်းကြရအောင်။ နာကြားကြရအောင်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho, imaṃ ārāmaṃ, imaṃ gehaṃ, sattānaṃ buddhānaṃ, anantarāyikajīvitānaṃ, sabbaverajitaṇaṃ, sabbaverabhibhavatāṃ, ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ lenaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gehe vasataṃ bhayavināsāya Sabbaparittaya vinodanāya phāsuvihārāya esā ñatti suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho imaṃ ārāmaṃ imaṃ gehaṃ sattānaṃ buddhānaṃ anantarāyikajīvitānaṃ sabbaverajittānaṃ sabbaverābhibhāvataṃ ānubhāvena anantarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ naṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme imasmiṃ gehe vasataṃ bhayavināsāya sabbaparittayavinodanaaya phāsuvihārāya yassa yasmato khamati imassa ārāmassa imassa gehassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyikassa parittassa dānassa lēnassa parāyaṇassa karaṇaṃ so tuṇhassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Kato saṅghena ayaṃ ārāmo ayaṃ geho sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno lēno parāyaṇo khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. မိမိတို့အိမ် မိမိတို့အဆောင်များနှင့်တကွ မိမိတို့ဝိုင်း မိမိတို့ရပ်ကွက် မိမိတို့နယ်မြေ မိမိတို့မြို့ပါ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်းဖို့ရာ ဒေသနာသမုဂ္ဂန္တိကပရိတ္တဓမ္မစက် ရွတ်ဖတ်သရဆဲနာကြားကြရအောင်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā navatīthā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Nāparo paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbātaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi sessakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, sessabalamosāya sessakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sesse katime sammā pajalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Lokuttara iṭṭhamaṅgalā ပေါင်းသည် တေတုမ္ဟာကံ သင်အန္တရာယ်ကင်းလိုသူ ပရိသတ်တစုတို့အား သဗ္ဗရာ နေ့ရောညမှ အခါခပ်သိမ်း bhavantu တနေ့တခြား အကျိုးများဖို့ တိုးပွားဖြစ်ထွန်းပါစေ။ Sabbadevatā အလုံးစုံအရပ်ရပ် နတ်ထက်နတ်ဖြစ်ကြကုန်သော သမ္မာဒိ သမ္မာဒေဝာ နတ်မြတ်နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် vā sabbadevatā ကိုယ်စောင့်နတ် အိမ်စောင့်နတ် အရံစောင့်နတ် ဘုမ္မဆိုး ရုက္ခဆိုး အာကာသဆိုး စတုလောကပါဠာ စကြားဗြဟ္မာ များစွာသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် တေတုမ္ဟာကံ ရတနာသုံးစုံမြတ် သရဏဂုံနဲ့နေကြတဲ့သင် ဗုဒ္ဓ၏ သားတော်သမီးတော်တို့အား သဗ္ဗရာ နေ့ရောညမှ အခါခပ်သိမ်း rakkhantu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လေးသင်္ချေနှင့် ကမ္ဘာတသိန်း၊ ရှစ်သင်္ချေနှင့် ကမ္ဘာတသိန်း၊ 16 သင်္ချေနှင့် ကမ္ဘာတသိန်း တွက်ကိန်းပြီးတာ လုံ့လကြီးစွာ ဒါနပါရမီ၊ သီလပါရမီ၊ နိက္ခမပါရမီ၊ ပညာပါရမီ၊ ဝီရိယပါရမီ၊ ခန္တီပါရမီ၊ သစ္စာပါရမီ၊ အဓိဋ္ဌာန်ပါရမီ၊ မေတ္တာပါရမီ၊ ဥပေက္ခာပါရမီတည်းဟူသော 10 ပါးသော ပါရမီတော်တို့ကို အယုတ်အလတ် အမျှအားဖြင့် ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ paññādhikā saddhādhikā vīriyādhikā အမည်ရပြီးလျှင် ဂင်္ဂါသဲလုံးနှင့် အမျှပွင့်တော်မူ၍ ပရိနိဗ္ဗာန် စံယူတော်မူကြကုန်ပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena အလုံးစုံသော မဂ်တရားဖိုလ်တရား နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကို ရစေတတ်သော တရားတော်မြတ်သည်ကား၊ ဝိမုတ္တိရသာအားဖြင့်တစ်ပါး၊ ဓမ္မဝိနယအားဖြင့်နှစ်ရပ်၊ ပိဋကအားဖြင့်သုံးသွယ်၊ နိကာအားဖြင့်ငါးဖြာ၊ အင်္ဂါအားဖြင့်ကိုးတန်၊ ဓမ္မခန္ဓာအားဖြင့် 84,000 ကျမ်းကုန်အောင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena မဂ်၌တည်သောပုဂ္ဂိုလ်လေးပါး၊ ဖိုလ်၌တည်သောပုဂ္ဂိုလ်လေးပါး၊ ဤရှစ်ပါးသော ပရမတ္ထသံဃာတော် အရှင်သာရိပုတ္တရာ၊ အရှင်မောဂ္ဂလန်၊ အဂ္ဂသာဝက၊ မဟာသာဝက အသီတိရှစ်ကျိပ်ကုန်သော ရဟန္တာအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ vā sabbasaṅghānubhāvena လေးစိပေသလ သိက္ခာ ကာမ သီလဝန္တာ ဂုဏဝန္တာ ပညာဝန္တာ ဂရု ဂါရဝ ဖြစ်တော်မူကြကုန်သော အရိယာနွယ်ဝင် သမုဒိဌေး အရှင်တို့၏ တန်ခိုးရှိန် စောမေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်ကြောင့်၎င်း၊ အဇ္ဈာတိက ဗာယိယေ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပ၊ ရပ်ကွက်တွင်းရပ်ကွက်ပ၊ မြို့တွင်းမြို့ပ၊ တပ်တွင်းတပ်ပ နဌာန၌ ဇာတာပူၼ်ႉတာ ဖြစ်ဆဲဖြစ်လတံၣ်ကုန်သော စနူတိရောဂါစ အနာမျိုး 96 ပါးတို့သည်၎င်း၊ ဒေါတိဿကမ္မကရဏာစ 32 ပါးသော ကံကြမ္မာတို့သည်၎င်း၊ ပဉ္စဝိသတိဘယာစ 25 ပါးသော ဘေးတို့သည်၎င်း၊ သောလသဥပဒ္ဒဝါစ 16 ပါးသော ဥပဒ္ဒဝေါတို့သည်၎င်း၊ ပဉ္စဝေဓိစ ငါးပါးသောရန်တို့သည်၎င်း၊ ဒသဒန္တာစ 10 ပါးသောဒဏ်တို့သည်၎င်း၊ အဋ္ဌဒေါသစ ရှစ်ပါးသောအပြစ်တို့သည်၎င်း၊ နာနာဘယေဟိဝါ အထူးထူးသောဘေးတို့မှ၎င်း၊ တိဏိကပ္ပါဏိစ သုံးပါးသောကပ်တို့မှ၎င်း၊ သဗ္ဗအန္တရာယောစ ခပ်သိမ်းသောအန္တရာယ်တို့သည်၎င်း၊ ဝိနာသံ ပျောက်ပျက်ခြင်းသို့ အန္တုပါပုဏ္ဏန္တု ရောက်စေကုန်သတည်း။ Hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti citta cetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manodhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniyyānadhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena uppajjiyo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena uppajjiyo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena uppajjiyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena uppajjiyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena uppajjiyo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena uppajjiyo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena uppajjiyo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena uppajjiyo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena uppajjiyo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena uppajjiyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena uppajjiyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena uppajjiyo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena uppajjiyo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena uppajjiyo. Utubhojanampi upanissayapaccayena uppajjiyo. Puggalopi upanissayapaccayena uppajjiyo. Senāsanampi upanissayapaccayena uppajjiyo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā. Purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthi paccayo ti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetāsikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, Taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avikkhittapaccayena paccayo, paccayāniṭṭhito.